Kardom, neli Samson Teron lapen piningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Piningve episode 527 lo. 527 episode along nelitum jasemet kachethan ponji ke lahenlo. SR, special revision. Special revision pu kopi ahormu ma, lake itum details pen longponpo, seta laso lutle aphrang asapso pachini pondetpo. Special revision puke lake itum voter list along already amen kedotang atum kepangthekthu meji aphan. Lapen labangso special revision along jongsi ilitum chelangdun pememe pulo tangte ilitum amen thanpet ta thek. Voter list le do sitame lasi akenangsot lo, lasi labangso special revision along, labangso alamthe ba topic itum kachingvaiji along, aphrangsi itum panelist aphan pachinidetpo, ne angbong kangni abang akhei Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen non mat alangli APHLC along president lo. Alangliphan tame studio along kevangpon apot dengponlo, lapen nelitum kangni abangke akhei Sir Sarkiri Rongphar, alangli APHLC along a General Secretary lo. Alangliphan tame dengponlo, lapen adar kangni abangke akhei Dipen Rongpi, alangli Agriculture Secretary lo APHLC along. Lasi piningve abangke lake special nelitum pithihekji, piningve, lasi laso aputhak special revision aputhak ko-ansi ale ma, lapen ko-ansi akanahok ma ilitum isi pensi damponlo nang. Lasi non aphrangsi neli sir aphansi apor piponpo, nangli kachini ateng pulo tangte laso special revision along kiruiponthu voter list along amen kedo abangphu atum ke choklo dolo sitame isi monit atum aphan kachonghu avarsai ta pipondet asonsi thekthulong. Lasi labangso kepangthekji pameji aphan kopipi atumsi, komat atumsi itum public atum ma, mate BLO atum ma, BLA atum ma, komat atumsi itum cherapdunji ma, non itum akhei Sir J I Kathar pen le arjuponlo nang. Special revision pu ke asale kiruithu pu. Kiruithu kelangthu la itum voter list kedotanglo. La kelangthu akechokche dolang ma pu, akechokche ante thanpet nangpo. Pen ako amen kavelang atum ante ako bidunthu nangpo pu alam. Ilitum Karbi atum inglong arat atum ke amen kave dopik. Lapusi non helo a chance lo, non helo avarsai lo, amen kechethapdun nangji aphan. La special revision 2026 pusi kipu jo, special revision of electoral rolls. Important dates, atarik kopipi arni lo ma. House to house, ahem ahem pen kedamji hala enumerator pu atum lo. Mane kalakha atum ahem ahem pen kedamji ke, kedamji kali dambomlo, non November achiklo 22 pen mo non December 20 an. Lake ahem ahem pensi dampo. Ahem ahem hala H to H pu lake house to house pu aphanlo verification. Kelang dam chok ma chokche ma amonit dak do ma ave ma, do avedet pu ante lake pavedetpo. Lasi non ahut cheredun peme, amonit thekthedet amat abang ave pu chepudun longlo te lake aler amen ta thanpetpo lake. Lasi abang do pusi pudun nangpo, abang dolo te. Pini amat ke ave seta do, daksi do pusi pu nangpo. Lapen ke draft publication la tangdet pen a draft mane lake temporary, mane first asonlo, temporary asonlo, chok ma chokche ma pu kadokave aphanta kelangji avarsai kepiji aphan ke lake December 27 arni an. Lapen laso aphi 27 pen, December 27 pen January 22 an. Lake claims and objection. Komatne jongsi akechokche amen chebidun rong pu nangli chinilor pu ante haladak pudam nangpo, do pidam nangpo, a form do. A form do, halaso ateng pen laso amonit ke dak ke chokche laphan amen than nangji pu ili pu nangpo. Laso apot objection pidam nangpo. Lapen claim jong ke amen jongsi avedet pulo tangte, amen chokchedet avedet pulote pechok nangji pura, amen do nangji pura, lake kipudunthu nangji ke hala. Jongsi hala December 27 arni kapeklang ahut, halaso alo peklang, haladak jongsi nanglitum chelangdun peme nangpo, hadak jongsi nangli men avedet pu ante lake December 27 pen January 22 atarik angbong lake ne nanglimen chethapdun vek nangpo lapen ke objection seta pidun vek nangpo. Bang aphan hala non ahut ke keche atum Bangladesh pen kevangpi netum amen chethap, Bihar pen kevang atum amen chethapdun tapare titi, laheihui atum aphan latum dak asor kali, latum ke kacheplang thap atum pura itum objection pivek nangpo. Lapen ke special campaign date, special campaign ta ko dothui lang lake January 3 pen. January 3 pen January 4 angbong. Arnisi vet lake. January Sorry. La, biar kamu. 10 kamu. Kalang. January seta ladak abang January 3 pen January 4 pu lahei di ketok. Lapen ke ako, 10. 10. January 10 pen ako January 11. Hala ta nini vet. Arnisi, arnisi vet. Nini lo. Laso angbong nanglitum, ilitum special campaign hala kahisap atum, kalakha atum, latum damthuji. Laso ahut ilitum chetongdun peme nangji, chepudun peme nangji. Non itum arjulonglo pini ta. Hala Howraghat bethe la, Uttar Borbil bethe, Kheroni bethe ante bang Bongali Bihari atum ke ponsi aline, aline ponsi keding soso kali hala BLO atum aphan chebordunsi, chebordunsi lo. Ta Karbi atum inut ta ave pusi pu. Lasi, la ilitum kamatha kram apot la, lahelo ilitum edet kevir-i lahelo. Akero bipar pilo sir, lapen isi non het jong, hopta isi aphrang lo. Hopta isi aphrang nelitum hem adung het lo, hala ingjir abang. Lasi ingjir amen tame kedamtang ko-an pen ne alangli vote jok theklo pen ke voter list along amen dolo. Amat arnisi chechek dam amatsi alangli men ta avedet pusi arjulong. Lasi aphi chethirik joklo amen ta amatsi aphi abang ko ako aling computer pensi ako kepereng thulo pusi alangli pen tame birta nangpipo. Lasi non kaphere meme abang ke lahelo angtan kechongdat atum aphan. Lasi angtan non ason Hyderabad, Pune, Chennai, Tamil Nadu lahai akehelo angtan ilitum Karbi ariso ejang along kachongdat amen pen, tangka kiri dam amen pen, akehelo kedam pen. Non labangso a-revision, SR ahut jongsi alangtum nangledun thekthedet pusitame, haladak a-guardian atum abang than pidun nangji pusi neli ahin pen kachiningri po. Oh, a-guardian mane la hem kedo Hem kedo atum. Latum thandun nangpo. Latum ha Bangalore si do seta penap vangpo pusi pudun nangpo, daksi vote piji tangpo pusi thandun vek nangpo. Kalang. Lapen isi a-problem abang hela, helo sir, ilitum ongdung atok along ke ilitum hala Assamese alam ta thekdunde, lapen Hindi alam ta itum thekdunde lahei akasik sak dohoi di ilitum aphan he. Lata isi kaphere meme abang ke lalu. Eson abang neli non mat ako ningje thudet ingtung. Jongsi ha Bangalore si do, Chennai si do pulo tangte di. Athik thede dak amen than pen jibon. Aphrang ateng ke lapu titi. Latum amen hadak kipidun-etpo ke ante pusi lang, hi purong titi. Lasi latum daksi dopo pudun rong si keme. Daksi do abang, daksi do ha ke rit damjui pu pini si pudun rong si keme. Lapen hala amonit atum ta pevang det nangji dak. Pupe de hadak ta kali, dak ta kali Karbi atum pu rit a-an ta phodunde, rong a-an ta phodunde, pason cheplangdetpo. Kalang, lasi lalo, akero bipar pilo, lasi kaphere meme ke lalo, ilitum lasi, ilitum chethan verlo, voters jongsi avelo pulo tangte India aso kali pusi bang hokdetpo, lapen voters jongsi avedetlo pote itum varsai mo, council along kono state along kono goreng pen chenglok development ason an tame kelongdunde detji aphansi lapusonsi cheplangdetpo. Lasi non puthot dam thupi lonang. Oh. Akai. Acha ladak eson ako puthudetpo atarik abang. Hala final publication. Voter list final. Kejut, ketanglo, ketang binonglo pu kapublish ji ke lake Thangthang achiklo 10 arni. February 10. La aphrang ke chethan aling seta ili cheklemdun-et nangpo. Kalang lo. Kalang. Cherok dun tok nangpo. Rit damjui amat Hanserong, Chordamrong, Henphodamrong pu akam kalilo. La BLO atum pensi hadak local thek muchot chot atum riso ejang atum tame youth a-section atum aphan chiningri ponlo. Lasi labang ardi pidun tha, kethekthe atum aphan tame haladak ahokpet kethan kimung pon thekji aphan. Lasi non puthot dam thupi lonang, non Dipen Rongpi alongsi dampo, laso SR aphuthak. Lasi SR jongsi special revision along komat atumsi keklem kedam dun nangpo, laso asai angdeng. Laso aphuthak nangli asapso than chom tha. Choro lo, apor kelong apot, la special revision electoral roll aphansi pudam lake Election Commission of India pensi labangso order ke keklang, lasi mesenlo apot ke, athema non ladak ilitum along angtan pen kevang keche kebe atum ta amen kachethap tap kachethap pru lata isi pen ke phere meme lapen isi pen abang ke keme ta do. Lasi non jasemet ilitum inglong aso atum Karbi atum abang ke akeduk akelak, lo kethekthe atum ongpik. Jasemet asarpi sarpo atum hedi. Halatum la BLO atum vanglo pulote latum abang kethan dun thekthe abang ke dovekji, lasi political party along ke non ke BLA pu appointment pime, laso avarsai dolo, lasi booth level agent. BLO alongsi lake Congress tame, BJP tame, APHLC tame, kaprek kaprek a party atum ta BLA abang ke appointment pime, lasi pivek nangpo. Lasi non neli abang ke party pu alam pudamdedetlo. BJP along a BLA atum sitame Karbi pulote, mate tribal pulote, Congress along a BLA atum ta Karbi tribal pulote, hala emethang amonit atum aphan kosonsi electoral roll along ka-enroll dun longji ma, lapen abang kave kethan dun thekthe atum aphan ta halatum kosonsi kerap dunji ma. APHLC atum ke la rap dunvekpo. Seta halatum ta amethang akhei aphan ke vote ke nahok le jok aling setame amen abang ke do nanglang hedi. Amen kedoji aphan democratic adet along jongsi ilitum ajakong chelong nangji pulo tangte voter list along amen kedo helo number one kenangsot nailo. Lasi rap dun nangji lapen halatum det pen chot ta kali, rong angbong sitame non along ke riso karjang atum ke lo kacharli kethek atum ke dolo. Lasi BLO atum jongsi rong vanglo pulo tangte arnisi apharman ke nangli rong along abang ke nangli la BLO along dunkri pen adontin aphan ta rap dundet. Abang ke lake emethang akhei aphansi alelo, emethang adet aphansi alelo, lasi hala ta klem dun nangji itum. Athema lake di, arnisi keklem puta lake ili thithe tik masa benefit. Lasi, lason ining kaheno pen ajak atum mathadet tahai mene. Neli don ta choklo ba, bang do do veve. Hala ke bang ahem alam lo puke matha nangne. Ilitum democracy, democratic adet along ke ilitum armu ke-ong henlo, democratic ajakong, a rights ilitum kachelongji avarsai. Lapusi, labang ke jasemet ilitum important pik, kenangsot piklo lapen la jongsi ilitum matha dunkrang, pangve dunkrang, klem undedet pulote mo ilitum amonit dolor setame amen abang ke avedetpo, labang ilitum si ke-loss thepikji. Lapen non eson alam abang ke, hala ilitum akhei atum ke arnisi neli pu Inglong Singhason hedi, Langbiri Kathoi lapen kaprek kaprek lapu Singhason Anglong ho akhei lo khei lo atum ke, erong rong alongsi arta abang ke ningkan 18 sose et-etlo. Seta erong pensi bang throksi, bang nerkep, bang kep an an amen kave, voter list along amen kave atum dopiklang. Halatum aphan BLA atum lapen rong along kethek muchot kere muchot atum rapdunvek nangji, amen kepachethap nangji aphan. La-ansi ilitum adet, ilitum majok a-party punon setame democracy along armu kechepa-ongdunji aphan ke lahenlo, isivet atovar lo. Non mat ke neli ahin pen la-an chotlo. So, kero pipar pilo non puthot Dipen Rongpi pen tame alangli pachini ponlo, lasi arnisi anini ilitum kachepaman ke lake iliphan akenhok kali, iliphan ale si kelong. Athema amonit le do seta voter list along si avedet pote lake kithitang ateng. Thang avarsai ta longdetpo, lasi labang ke ilitum chepeduk nangpo, emethang akhei aphan kachinghon amen pen. Lasi mo non final mo pen sar ta thanlo, final draft publication ahut abang ke lalo. Jongsi halaso ahut jongsi itum amen avedet pulo tangte mo election ahut hedi, vote kejok ahut ke la voter ID le chepon ham seta he. Ave. Ko la final draft along jongsi amen avedetlo pote laso voter list le paklang seta hadak avedet por record. Invalid lo. Invalid lo. Lasi itum kachere pen, itum kacherok tok pen kedo nangji. pu akenangsot henlo. Lasi puthot GS alongsi damthupo, GS aphi abangke itum adokso tame pidetpo. Lasi non Sarkiri Rongphar akehai alangliphansi non neli apor piponlo, lasi labangso special revision mate bangphu bangphi kepangthek laso amonit doma avema lapen kechoklim apun achak apensi alangli dak nangkedo dunlo ma kalima pu kepangthek lapuson klembom ahut nangli pen kopi akamatha mate nangli ahin pen kopilo rat aphan suggestion pidi. Government of Assam pen special revision a 2026 aphan paklang alo mati di. Like, dates amukha, important dates, house to house verification aphan ta dates pi alo, amu itum president pen pulo. Ta non November 22nd pen mo December 20 an. Abangke lake special house to house verification. Lasi lake BLO atum akam lo lake, house to house kedamji aphan lake. Lake already newspaper along ta lake publish alo. House to house verification dovek nangji. Seta ajahak adim abangke BLO atum kaselect pen apor hedi damde dak tindu. Ilong adim hangpo, hala atum vangne vangne ne ladak along ke kakholaji. Monit atum aphan hala nangdunde atum aphan amen thanpo. Lapulo. Ke ladak nangchokdun kangtung abang lahelo. Pini hadak lam paklang ko itum leaders hedi. Hala keche he, itum Karbi ke-ong adim abangke jongsi keche a BLO binat pulo tangte hedi. Hala kachepaduk tedetji mati. La seta BLO ke appoint si kechokche ti. A BLO appoint po konane ha inglong athu chinine pin, rong chinine pin a BLO aphansi appoint po konane keche aphan appoint po. Keche aphan vanlo. Keche aso aphan vanlopo, chehangpo, keche aso aphan chehang chotpo. Hala Karbi arong pen chenglok tribal arong abangke dam damdelo inglong methek ke. Lahelo ke ilitum a population nangkom ra ke lahelo isi abangke. Lasi BLO ka-appoint along abangke la non arpu kedo atum, non council kachari atum pen chenglok ladak kedo atum ala abangke la chelang pame nangji. Non ilitum tebok he Nagaland ason, di lapen Meghalaya ason ke bang BLO ke-appoint ta bang amethang si che-appoint. Kalang. Only for a tribal. Bang Naga monit atum Nagaland ke bang Naga atum si BLO che-appoint lo. Meghalaya ta bang Khasi Jaintia aphan che-appoint lo. Seta non Karbi Anglong ke pura kelo along ke te 70-80% ke non-tribal si BLO ke-appoint. Konatsi ke non-tribal atum a voter kebat bilat po. Bang ta methang akhai si chelang mati. And netum lahai report si itum longdun. আমি এইবিলাক ৰিপৰ্ট পাই আছো। আমি border area, Bokajan হওক, বৰজান হওক, বা এতিয়া হাওৰাঘাট এৰিয়া হওক, বা এইফালে দুৱাৰমলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, এই এৰিয়াটো mainly non tribal BLO কেইটা কাম কৰি আছে তাত। এতিয়া ট্ৰাইবেলৰ গাঁৱতে নাযায়, ট্ৰাইবেলৰ গাঁৱত নাযায়, আৰু house to house verification কৰিবলৈও নাযায় tribal area. Only they give important to the tribal people only. That is the reason, হা। এইটো কাৰণে আমি ট্ৰাইবেলৰ পপুলেশ্যনটো কম হৈ থাকে আৰু ভোটাৰ লিষ্ট amen done amen lahai langle mati. Lahelo kechokche ke. Lasi ilitum APHLC pen abang ilitum Central Committee pen ilitum decision lo je constituency 26 along APHLC a constituency committee atum la non December achiklo angbong amatsi a constituency tin a polling station tin alongsi BLA che-appoint lap nangpo. Booth level agent. Agent. Booth level agent abang ke latum ke lake BLO along kelang chari dunji aphan, kam keklemji aphan. Lasi ladak BLO atum la National Party aphan kam keklem pivoi agent atum. Especially non-tribal pen chenglok la BJP aphan kam keklem a BLO atum abang chiri nai. Athe ilitum a BLA atum ladak BLO atum kopisi keklem kedam ma ilitum lang chari dunji. Jongsi ladak kechokche dokok pulo tangte lake ilitum APHLC pen abang ke lake ilitum nep nangkok lake. Lahelo. Lasi lahai special revision 2026 along abang ke non ta atumi 3-4 days lo Howraghat constituency mati pula non. Bang Bengali atum aphan ani chehang lap mati. Bang hadak BLO atum bang non-tribal aphan chehang lap seta hala dak kedo Karbi atum bang BJP pupelo, akaprek a non kedobom BJP leader atum puno di hala atum APHLC bina Congress bina komat pangrum le lason kali. Bang non-tribal atum ke bang chepangrum lap mati. Non-tribal atum ke bang ke BLO vanglo pulo tangte bang ke party le kechelang le khai si kechelang. Seta ilitum, especially itum Karbi pen tribal atum abang ke party si kechelang. Laso party kechelang unit si hala ke APHLC bina pusi hala aphan pachini ta nanglo. Hala ke lason bina amuka party bina le pu amatsi ilitum ke lahelo. Amen keklang de, amen kave pen chenglok. De hala komo pulo mati more than 17-18 years pleng lo seta people voter list amen kave ke. Lake ilitum amonit atum si kechokche. Ilitum angbong si kechokche. Aning keho kedo pen apot. Lahelo. Lake hala jarso na pudun chena. Hala BLO ka-appoint ke jasemet ke master atum. Master. Pensi ka-appoint. Amat bang hala keche atum ke lahei alam chini peme apot. BJP sorkar atum ke. Amat master ke Karbi atum aphan ke appoint pedet le. Appoint pe. Anke non BLO appointji pusita keche atum aphansi appoint nangkok. Amat hala bang hala Howraghat along ke BLO ta Bongo Sena amonit. Amat Bongo Sena amat bang Bongo Sena atum aphan an birta chipichok. Amat Karbi atum ijok ta chinidundedet hadak abang ke. Lasonsi kevilo abang ke amethang khei man mun GS kipu ason thakthak lo. Amethang khei abangsi bang kachelang. Itum abang ke party si kechelang un-e itum abang ke. Bang ke khei aphansi kelang un-e abang ke. Itum Karbi aphan kelang un-e pensi halatum kam keklem. Itum abang ke party kelang un-e aphansi kam keklem. Lahelo kechokche adim. Lahelo kechokche lo, dak lo. Dak ilitum non a-leader atum ta, non ruling party a-leader, especially non hedi. La non special revision ke lake aphi alam lo sir. Even non hala kopi pilo hala ration card punon, ason ason scheme do mati di, non nangkele he. La-an ta ilitum ke rong isi ke cheplak hula. Seta nangli la non tribal atum area damtha hedi, halatum ta party kaprek kaprek do. Osa APHLC bile ta meme seta BJP along kedo akeche atum pen Congress along kedo akeche ba kaprek independent party akeche atum ta bang isi be, bang chethan la mati. Lasi lahelo keche akeprek damde. Ilitum la Karbi pu kachekrong lapen la tribal kachekrong along national party non ruling at present BJP along a-leader atum abang ke la APHLC binalo pulo tangte lake kekoi ponlok lake. Lake akaprek constituency lang nelo te methang ahem te bok terai, methang adim pen amat ta lake ili lake nangpaklang thek. Lake thekdak alam lo lake. Lahelo. To, kero keparpiklo, lasi penang ave ilitum kecharli damnei abang lahelo, itum cherok tok pensi dunei. Lasi neli thanverlo aphrang pen tame, Limitation Act along ketok ta do, amek jangchot atum aphan ke aron ta rap thekthe. Aron kerap ke komatlo te cherok tok atum aphansi rap thekthe. Lasi non apor itum mek kejang apor kalilo, lasi ilitum ta cherok dun tok pensi itum kam klem nangpo, lapen voter list abang ke ilitum la special revision along abang ke amend abang chethan un peme peme nangpo, lapen kethekthe atum aphan tame la kethek atum, rong atum, youth atum, lapen thek muchot senior citizen atum tame cherap dun nangpo pusi neli ahin pen tame paklang ponlo. Lasi penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 527 episode along nangkelang along korte lapen ingjir atum aphan tame choningrilo, nanglitum labangso talk show lang pen rat aphan tame penang ave nelitum kachethan kachimum alam an tame nanglitum pen tame ron bak ponpo pusi ning theponlo. Lapen nelitum penang ave akehai Sir J I Kathar, Sir Sakri Rongphar, Sir Dipen Rongpi bangkethom alanglitum sitame apor nangchipidun thek apot alangtum aphan tame choro parpiklo, lapen penang ave abang ke nelitum piding avedetlo, lasi special revision aputhaksi itum chethan ponlo, mo itum penap ningve thule itum puthot chetong thunang, lasi labangso talk show abang ke lapu-ansi kangtonlo, ajo keme kadokave aphan tame. Kardom. Kardom.